Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 1 pan 6. Kikhopna inn sungah Jesu khatvei lut kik a, tua munah khut langkhat zaw mi khat a om hi. Sabbath ni-in amah in natna a damsak kha ding hiam ci-in amaute in Jesu a mawhmat nop manun a encik uh hi. Jesu in a khutzawpa kiangah, "A mai-ah hong pai in," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Sabbath ni-in phatna bawl ding le siatna bawl ding, nuntakna khatpeuh hot ding le thah ding, koi pen thukham tawh kituak zaw ahi hiam?" ci-in amaute kiangah a dot ciangin mihonpite pau loin a om uh hi. Jesu in hehna tawh amaute a en kawikawi hi. Amaute lungkhauhna hangin dah a, tua mipa kiangah, "Na khut zan in," a ci hi. Amah in a khut zan a, a dam kik hi. Farisee-te paikhia uh a, Jesu a thah theih nadingun Herod nungzuite tawh a vaihawm pah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.